Grad Valjevo, a posebno stari deo grada Tešnjara, za mene je uvek bio posebno inspirativan. Dan je oblačan i možda bi bilo dobro da obiđemo neki zatvoreni prostor. Još jedan korak u odlomak prošlosti. Evo nas u Narodnom muzeju. Iako je ispitivanje ovih terena bilo i u 19. veku, prva sistematska arheološka istraživanja obavili su stručnjaci iz Narodnog muzeja Valjeva 1969. godine. Tu su neobični, zanimljivi, prastari artefakti. Inače, ta reč, artefakt, označava predmete koje su ljudi napravili i koristili. Kroz postavku koja prikazuje ranu istoriju, dolazimo do vremena rimske civilizacije, koja je takođe ostavila značajne tragove na širem području grada. Kada je u pitanju istorija srednjeg veka, u muzeju postoji veliki nadgrobni spomenik monaha Jefrema Đurđa, koji je živeo u doba kralja Dragutina. Tu su i različite kolekcije, na primer, numizmatičke zbirke starog kovanog novca ili različiti predmeti koji se danas ne upotrebljavaju, ali su često bili u funkciji u minulim vremenima. Posebno mesto u muzeju ima priča o Valjevskoj bolnici, koja je bila blizu same linije fronta i koja je bila i ostala simbol velikog stradanja, ali i velikog požrtvovanja lekara i medicinskog osoblja. Nadežda Petrović, veliko ime srpskog slikarstva, dobrovoljno je, kao bolničarka, učestvovala u Prvom Balkanskom i Prvom svetskom ratu. Njen brat, Rastko Petrović, ugradio je u našu kulturu roman Dan 6. o potresnim događajima iz Velikog rata. Nadežda je umrla u Valjevu, u bolnici, na dužnosti, početkom aprila 1915. od pegavog tifusa, koji je usred rata pokosio hiljade ljudi. Evo nekoliko fotografija i predmeta koji nas podsjećaju na grad bolnicu, kako su Valjevo zvali tokom prvih godina Velikog sukoba. Možda i najveći vojnik naše istorije bio je rodom iz Struganika, nedaleko od Mionice kod Valjeva. Njegovi roditelji imali su 13 dece, a on sam bio je učesnik srpsko-turskih ratova, srpsko-bugarskog rata, balkanskih ratova i Prvog svetskog rata. Slava njegovih pobeda i slava vojske koju je vodio ne jenjava ni danas. Prošlo je tek nešto više od 20 godina posle Prvog rata, a naša zemlja ponovo je napadnuta. Nakon sloma Kraljevine Jugoslavije, u Srbiji i Valjevu dolazi do različitih previranja i sukoba. Veliki broj dokumenata, plakata, fotografija, ali i različite vrste oružja takođe svedoče o tom vremenu. Prvi i drugi svetski rat u našoj istoriji označili su veliko stradanje srpskog naroda. Ustaški genocid, borbe, strahovite nemačke odmazde i građanski rat odneli su ogroman broj ljudskih života. Ti istorijski događaji dostojno su obeleženi u Narodnom muzeju Valjeva, a posebno lične tragedije, stradanje oca i sina, dvojice sveštenika, Čedomira i Alekse Vićentijevića u Jajincima 1943. godine, kao i stradanje sinova vojvode Živojina Mišića, Radovana, Aleksandra i Vojislava u ratu i posle njega.